Inki okorera? Gesare ogoita. Inki ekebe? Omosacha bacha korera, ah! Igo obutori Inki ekebe? Inki okorera? Gwakwana twakonyana, inki okorera ekenene? Inki ekebe? Nabo okong'eresa. Yeah. Kwana kwana siboka okwane, inki? Bono rigereria bono okoria ebinyansi buna omwana, inki ekebe? Togokwana, ekero gwaikire engori, tema korigia abasani, gwakwana, kwaberesa eshida yago, omanyete nabo orarere iga oimoke korwa inse iga, ogende origie engori, gose ogende okore egento gete otarengerereti gokora, inki ekebe? Kwana, macha korera iga, egento ekio kiagokunire, inki? Yaani ngotebi tokwana asante. Bono rirorio inki ntana ko understand. Kwana aye eke nabo togokonyana ebirengero omanyete nonchaete lakini rende rero nabo okorema gokwana nainche. Ekero bono onde taiyo iga iga bono oragokonye. Maybe egento ekio kegosumbuete nabo orantebie onyore inche ndagokonye. Inki ekebe? Kwana gotura, kwana gotura, kwana gotura, otana otari koigorerwa, korende na omonto otari nyomba lakini omonto aro aigwete lakini tari tari koigora. Igo mineti isiko oraire. Nabo tayari toko understand. Inki ekebe eshida nereri? Inki? Siboka okwane nki Nyasae ogosumbuire, onye onye ogosumbuire toko yaani nabo ntakwane ore buna riria nakwana bobe lakini rende omanyete ase nare goika bono yaika omoerio. Onye onye kwarorire yabeire buna yabeire, nki mogosumbuanera Ya gesara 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 nsikerete ya. Ngosekererwa ekenyoro iga lakini nere onsiekerete. Anchaete gose aroche ng'a ting'isaini, nabo akonyara konyora omwana lakini tatageti, ampimete, ampimete yaa, gose arampimete, gose arampimete yaa, gose arampimete, ngosekererwa ekenyoro gose arampimete yaani, emiaka etato tore nere lakini tatageti kong'a mwana. Nabo okorosa omongwana, nabo okorosa lakini rende. Onye yaikeire igo, aye bono Omanyete Obobe inki- bwa omanyete mweri. nomanyete omanyete ng'a yaani, agontebia ng'a ntari tari sure about me, yaani ng'a ta- ta- tagochi gose nanyore omwana nainche. Inki oriete kwani aye? Naende menyete nere emiaka etato, manya ekeene kia Nyasaye nkeri ng'a yaani nagotebia, omanyete ekeene pi ning'anchete gese are aa. Naende inche gaki yaani nare konyora abana nere naende tokonyigwa ngokora bikora binde bionsi. Lakini bono noche ampimete are are Emiaka etato. Nari na Naende ontebie ekeene, ontebie ekeene ng'a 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 egento ntagera ntara konyo konyora omwana naye, ng'a ase eng'encho ng'a tinamake decision. Emiaka etato. Afadhali aye keke emiaka etato. Inche moiso onde ndaruma juu, lakini ibo bono iga mbwate isato, chinda isato, chinda isato, bono nkumete inki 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 ndachete koyia igaa eh, manya bono buna nkoirana, nkwenda omoshahara one half of it, abana nkorenda. Ekero kinde bono gaki, emechando ki bono, emechando ki bono naki bono nkwerera, echinde isato iga, onye naende oyo okogo okondi mpaka emekono rigereria buna inde, onyombe ende ondiete bokoro botuko, otebeti nago. Omwana aigwete andome, sure oroki ebi, Oyo natebiwe, omwana aigwete andore, obotuko eti eti buna ntige nyomba ende, chikomati gose gosore. Bono gaki, bono gochia sore tiga goseka. Gaki Nyasaye, Nyasaye nere akore ebinto biaye. Nyasaye akorora ne ecomedian. Mechandikia bono Okora nachete Nyasaye ne koria. ecomedian. Mechandikia Akore ebinto bono biaye nachete funny. koria. Yakora atiga inche, inche ne emiaka etato, mwana taiyo aye chiwiki isato, chinde isato. Ah, bono inche ndoche inche ngokunde bono. Yaya, tiga bikoria, otakeire obe serious, otebi Nyasaye mbuya mono. Mbuya mono chinde isato nkoira chionsi bono. Aye bono ekero otebi Nyasaye mbuya mono. Mbuya mono bono style ki? Imagine omoshahara one half of it ngochi goakanera ebisagane nyanchwa nyanchwa kumbe Kwatiga. ebiebekeraneti bigantega. Bono kende ki ngogoakana bono nere chirenti isato nyanchwa. Ya naye gwachete na ekiira mono, gwachete na ekiira mono, abana bagateba ng'a iga noo. Naende buna kwani omosara ogo chinyomba obakomperete chirenga? Kwani nteni bobe ogwakanwa? Chiribu ikomi, ikomi ikomi echio ntati Ikomi, ikomi. Oroche aye bono ogocha korera iga bosa aye, alafu inka naro bantegemeete naki bono ngocha nako. Ata abatari noro bono ntachete. Eh, Ayubu lakini Ayubu aye, aye Nyasaye nabwate omobango igoro yao. Noroche Ayubu oria bwa ebuku, Ayubu bwa ebuku iga auretwe abana baye bonsi pi bagakwa. Bono inche abande bado nobare batatu. Igo rieta erio orokire na ekerecha ekebe kia ebuku, eke auretwe abana, bono aye kwanyorire abana, goka, goka aye. Ngoke bono bakongurera chibesa chiane chionsi. Tokwamwa. Naki ngwakana bono chirenti afadhali nore daraja mate elfu mbili mbili. Bono naki ngwa nyanchwa. Aye iga nere enkong'u ake. Tokwamwa, tokumwa oba obakomboere enyomba eyemo bonsi, oba introduce bamanyane, babere enyomba eyemo. Inki okonya goakana ten ten ten? Otete ng'ento. Otete ekindi keri kisungusungu bosongo iga ng'ente nyuma nonye ntarairana. Aye nyamera yakoria amaboko estyle eye. Nkerori buna nde. Ah, lakini omanyete kare naende omanyete ngocha neba ng'a gese tari ampimete tinara tinanara ng'a ng'a neywo ng'a mpimire, gese nataka goteba ng'a yaani gese arare kwa mwana ndi nonya na ebiara, andi mpaka etuki, goika anyore omwana. Omanyete yagaki goteba ekeene, goteba ekeene totakeiri korera. Bono naki ngokora rende. Komenya emiaka eye yonsi iga otabwati omwana inche buna inche, alafu Igo bono nse kayorere. Aya. Buna ki rende otete bono nkore? Ng'ineti otakeri gotebia Nyasae mbuya mono. Imbuya mono lakini rende gaki nchabete bwango mono. Ngopima nde, Isato. ngopima nde, yaani gaki gaki gaki, ngo inki gosoma omanyete na antebeti inche tata ngasinywa kotebia ngasinywa nki nkomoboria. Bono nki ntakeire nkore gaki, Ebange bono naye. aye buna aye bono buna aye bono bono o- o- ochiete ase ogachiete gochia okoirana iga chiwiki isato, abana batato, inche emiaka. Ebange aye gesa bono afadhali orige no egasi iga aroretwe na kwebangire. Bono egasi atagete, timoeti enyomba tari nka, are nka. Sawa kwamoire ende eywo, gasi tobwati, inki ogochia koa omwana oywo aria? Aya. Maybe eke naki ekio kapimete Ah, naki, aroche aise kobogoria ende eywo onye bono iga gakorara nchara, omwana arache rende are naki baramenye, rigia egasi. Orore gose naro gose Ndigie nande. egasi ki yaa narigirie chigasi iga iga onsi, nkanyora egasi eria ero nembe yarenge ase nachiete korikwa naro ase nko naro bagoturubena, lakini natemire chikondo ngokora nde, ngotema ande kera egento bono, gesare afadhali nare koigwa na eritebe, lakini bono ago ago agontenena agontebia ng'a. Inwanche twende ko ngoconnect ase ende. Twende bono naye at least ong'e komoyo, ekero bono ki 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 ndaremerwe Connect bono bono buna kwaenda gose na emiaka ebere yonsi, na inche ng'ende emiaka ebere manye kweri nkonyora gese are rende gochia bono nare komotiga bono atari konyora abana, afadhali. Bono ng'irane nasangire ntonyore omonto naende omonyorire omwana naki ngokora bono, egasi eywo nkorere ki? Chibesa echi nkonyora nkorere ki? Aye bono aye bono titokonyana na inche tiga ng'ende Mm-mm. iga bono ng'ende ndore naki Aya ngokora ekiagera totakeire gosononeka aya aya totakeire koumia. Aye otakeire otebe Nyasaye ng'a mbuya mono, Nyasaye namanyete buna abana aba bagocha, namanyete buna akobakora. Aye bono aye aye egento keria kiotagete. Akobakora omoshahara one rende bono besa teiyo tata Bono gaki nki otagete ebinto gokorera omoshahara ebiangete. nonya nabo? Omoshahara ngose kaa ng'ina abana abwo, inche yaani yaani ng'ende nonya ng'umbu eyio yaa, omoshahara bwonsi pi, ngotomera gesare. Gocha anyore omwana, nkomotomera pi, naende nere ogontomera chinkori nere nonya nendege ng'iche gocha. Eki mbono gokwana aye, tometi aye Ebikori yao, gose kwabekerania chibesa nonya naye ogacha oka ogocha gokomboa chinyomba iga iga bono, nonye banyomete abwo tari chinde obaerete Nyasae arenge kong'anchera. Ng'ende ndore buna nkobang'aina, Gaki Nyasae. naki gokora bono ekiagera bono inche bono naikire omoerio, yaani inchera teiyo yaani ndoche ndekonye pi inchera teiyo pi, inchera teiyo pi. Nkogotebia inde Kera gete. mpaka yaani ekero egento bono ninche, nyomende oyonka iga iga, nachire komwebereria nairana rende nka. Omwana oria ochandekire mono motiga aye. Oyo nere bono ogocha koroka omokungu omotang'ani. Abarende bande bono barabwo bono naki nkokora. Gose okobarenderania rende babe isiko, lakini enyomba eyare moire nyomba. Naende onye kokabwate ebinto bigotebi ng'a organise organise, nabo okoganachera nonya enyomba ende ekero abiarire omwende nere. Naende buya buya Ayubu, onde ringori buya buya buya, aywo otakeire goteba asante, ebinto ebio okonya goetera amariko, chibesa echio gwasaria iga iga kwani, ah, mpaka okarora nyomba ere chianga, nyomba Bono ere mbobe. Echi chionsi o. Arorekane buna nere mokamonto gese. Gose rende goka bono kwanyorire omokungu. Bono eshida echi chinde bono naki ngokora? Aye gochia eshida yago eka egosorigwa ne chibesa. Inche yane tari obe nonya ne chibesa gaki. Naki Chibesa gotabwati geke naki agopimerete. Naki yagoteba ng'a ting'e. Rigia ebesa. Bono gaki gaki ya gaki tari bobe ayio bu, ninki bono ngochia kogenda nyomba, naki nkorara na Nyasaye aro ong'atire pi. Afadhali bono Anchwa echiana. erio nkora. Afadhali echiana tiga Yaani inche bono omonto ng'ende gochia ng'aki yaani bono gaki omonto. Sawa aye tiga inche ndende gochia igaa. Gaki gaki tari bobe bono. Ng'aki bono nkogenda naende nare gese nyomba, nonye endagera eywo, onye onye gampimete ng'a takombwaterana. Nonya na endagera eye akoa, nonya na ekero toraire, iga ampimete igo kera egento, nonya na obwanchani obo bagwekora ng'a ang'anchete igo ampimete kera egento. Goteba tu ekeene, inde bono richara nainche.